Кӑҫал ҫут тӗнчене килнӗ 6000 яхӑн ача чӑваш тӗрриллӗ парнене тивӗҫнӗ. Ҫак хавхалантару мелӗ «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» акципе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Амӑшӗн кунӗ тата чӑваш тӗррин уявӗ умӗн республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пепкисене ҫут тӗнче парнеленӗ ҫемьесене парне пуххисемпе чысларӗ. Шупашкарта пурӑнакан Дмитриевсен ҫемйине 6 уйӑх каялла ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Тӗпренчӗкне Тимофей ят панӑ кил-йышра. «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» акци ҫинчен Вера ача ҫуратичченех пӗлнӗ. Правительство енчен ҫакнашкал тимлӗх уйӑрни вӑл хисеппе пӗр тан пулнине калать. Чӑвашлӑха упракан ҫемьешӗн наци пуянлӑхне тӗпе хурса хатӗрленӗ парне пуххи пысӑк савӑнӑҫ. Анне пулма яланах хаваслӑ. Яланах ачапа чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине манас килмест. Мӗншӗн тесессӗн Елчӗкре пурӑннӑ и Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсассӑн та чӑваш чӗлхине пӗлмелле пек туйӑнать. Парнесен пуххисемпе ача ҫуратмалли ҫуртсенче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен савӑнтарма тытӑннӑ. Ҫак кунччен маларах кӑҫал ҫут тӗнчене килнисене те айккинче хӑвармаҫҫӗ. Ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул иртиччен халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче вӗсенчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Анне кунӗ ҫывхарса килнӗ май эпир ҫемье центрӗнче ҫулталӑкӑн пӗрремӗш пайӗнче ача ҫуратнӑ ҫемьесене пуҫтартӑмӑр. Кунсӑр пуҫсӑр, паллах, ҫуралнӑ ачасене парнесем валеҫрӗмӗр. Ку парнере чӑваш культурин традицийӗсем, тӗрӗ вӑл пирӗн чӑваш наци культурине упраса хӑварма пулӑшать тата ачашӑн управ пулса тӑрать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ вӗҫленсен те Чӑваш Енре ҫут тӗнчене килекен пепкесене парне пуххипе савӑнтарӗҫ. Ҫак ырӑ йӑла малаллах тӑсӑлӗ. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.